So my people, una welcome, una welcome, una welcome, una welcome. Another strong Friday don reach again. Happy weekend to everybody. I greet all of una. Our message today na to Benin people. Benin people wey dey demand for apology, wey dey demand for apology, dey threaten the life of Yemi Alade, say he release one certain video like that. My people, see as the matter be o. The matter na say early January, our Yoruba sister wey dey sing music, they still dey call her Mama Africa due to her nature. You understand? Naturally, we know the girl say the girl dey dress well. She be the kind of musician wey Africa need, because her dressing code alone dey promote African culture. You understand? No be the ones wey dey like to copy copy white. Na the type of person wey be say her dressing nature alone, at least to her own contribution to the nation of Africa, she dey promote African culture with her dressing mode. Up to this, they call her Mama Africa. The girl, her dressing code right from time dey enter well. You understand? As e come reach this very album wey she release this year, na 2019, wey we dey come, that one dey title Oga. So the girl come wear different different anarchy of dress, you understand? Different different king their dressing. E wear for the king of their empire, of Fulani Empire. E still wear for Yoruba, Hausa, Igbo, and come later come wear this Oba of Benin own na wey dey cause wahala. Throughout the whole January, na wetin Benin people just carry for head. Throughout the whole January, na wetin they carry for head. You understand? Okay. See my own anger now for the whole thing. See wetin me dey try. Make we tell ourselves the truth. At least that is the talk. That is, let the truth be told. Make we tell ourselves the truth. Make we tell ourselves the truth. Benin people, una own too much. Wetin dey happen? Ah ah. Benin State, for Edo State, make I tell una something. For Edo State, una problem, eh? Una problem. Say make dem pile am up, eh? Make dem calculate am for the whole Nigeria. Na una state big pass. Na una state get problem pass. Una get enough problem already to talk about. That dressing, that no be problem. Una dey talk about culture. Una know culture? Let the truth be told. Okay, make we just see, we no fit mention am finish. Make we just mention at least small of una problem. Una wey dey say una be Benin, Benin, Benin wey dey claim say Oba this. Okay, before I even start, make I ask una question. This question wey I wan ask, I wan make una drop the comment, make una drop una answer for the comment this thing. Oba na God? Na God? Me, I no know, I no know. I wan make I know. Oba na God? Oba this, Oba that, Oba this, Oba this, Oba that. Dem no fit talk to Oba. Na God? Even Almighty God himself, dem dey talk to am. People dey talk anyhow wey dem like. Jesus Christ, as exalted as he is, dem crucify am. Wetin be this? Man na God? If to say man na God for this earth, eh, we for suffer. You go just wake up one day, say make rain no fall for one side, make rain fall for one side. That one aside, I dey wait for una question. Benin, una problem too much. Na Benin for home and abroad. Benin, una get the most highest prostitute. Una girls, na im be their job. Go school, dem no go go. Why? No be their fault. The state is not in order. No food, nothing, nothing. No job. No be their fault. I'm not blaming them. You go see small girl wey never write, you write WAEC, bra. As just dey write WAEC, na so dem dey carry am go dey swear juju, carry am come Europe, carry am go, you also even dey Europe, that one even dey. Ordinary Mali. You go Mali, Benin girls full there dey do small small teenage, full there dey do ashawo, go Côte d'Ivoire, go Cameroon, that one even small, come go India, you go tire. You go Indonesia, you tire. You go Malaysia, you tire. Una girls full everywhere dey do ashawo. Una no talk how to take do una state, Edo State, make e dey well. Make all those kind things stop. Una girls come back. Una create at least anything, any good thing. Make dem dey see work. If na to go school, how una go take make the state dey okay? Una no see that one talk. Na say dem wear Oba cloth, na una carry dey talk. Nya, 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 blah, blah, blah. That one dey aside. We enter una boy side. Ah, na those ones spoil everything. Dem go just comot for Nigeria. Wetin you know say na im pursue you comot for Nigeria? Cultism wey pursue dem comot for Nigeria. Dem go just come Europe here, carry cultism for head. Person wey come Yankee, wey say na money find come Europe, e go come. For example, for Italy, go Italy, for train station everywhere, na so dem dey mumu up and down, dey shout aromate, dey shout up and down, dey shout enye, dey do this one, dey fight. Eh? Una dey shout say he insult this one. Na that one una dey talk. Come Europe, come see as una boys dey full street dey sell drug, full street dey sell igbo, dey run up and down. No, some dey sleep inside cold, some no get house. Una no talk how to address that one, make all those things stop. Make una boys come back for house, make dem dey okay. How to put employment, put better school standard. Una no talk that one. Okay, we leave that, we go Libya. Every day una people dey die for inside Mediterranean Sea. Una no talk how to stop the illegal migration, make una people fit dey stay house. No, na Yemi Alade wear dress, na una dey talk. Come go Libya jail. Ah, if you reach there, una people full there. You come reach that same Libya, una girls dey traffic them sexually, dey abuse them sexually, dey rape them up and down. How to do all those things? How they will take go carry una sisters, una brothers and sisters wey don gawk for inside Libya? How to go carry them go house? Una no talk am. Na to dey talk about say Yemi Alade wear Oba cloth, na una dey talk. Benin, make una use una brain, make una use una roro, make una use sense. Make una get sense for once, eh? Don't take it personal. I dey talk my mind. I no dey fear you. I no dey fear you. I dey tell you as e dey be. Na so your be. Ah ah. Okay. That one now come, make we just come back to Africa. Make we come back to una state, gon, gon, gon. Benin, una no get light. The other day now, I saw Obaseki pursue NEPA, una Benin Electricity Distribution Company. Na so he pursue them comot. Why? No light. Una no get light. Benin, una get Federal University. How many of una indigene dey that school? Pikin never write WAEC, e don carry bag, e dey run go, e don enter Libya route. The state good, they go dey run comot. No, the state good, they go dey run comot. So, make una just receive sense, make una use una sense, eh? Make una use una sense, make una get brain. So, to me, my advice for una, make una no take am personal. My advice to una, instead of una go dey talk about say Yemi Alade do this one, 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 make una talk how to make Edo State great again. Make Edo State youth, make dem dey for Edo State, make una try provide something. Even if say na good agriculture system, anything, even if say na better empowerment, even if to create better, do anything good. Make Edo State great. Reach Edo State now for the Benin City. Most of them, majority of them no be indigenous of Benin. All of them don run go Mali, run go, don even dey pay me pass. Now those African countries, all those dirty African countries where their girls dey go dey do sex slavery. Go dey pay madam for African country, go dey, now even come, okay, they say Oba swear, thank God, Oba, thank you, say you swear, at least make girls no dey pay how many million of euro to give madam. But breaking news to una wey be Benin people. Na since then when Oba swear, na since then the real prostitute start for Europe here. Na since then una get sense start wetin dem dey call prostitution. You understand? So make una receive sense. Make una do am. Okay, now, see now, on 16th of February 2019, na Nigeria election. Una no talk how to reason. Make we find one youth wey we go put for seat, president, at least make e do the country well. Make at least everybody wey don run comot for the country due to hardship, due to one insecurity or anything, any sickness, they try to make, put security, put job, put electricity for the company, for the country, put companies for the country. Make people wey don run, wey dey suffer for different different country, make they come back. No, una no talk how go take vote the right person. No, una no talk that one. Una no talk how to go carry una people wey full for deportation camp. Go Libya deportation camp, una people full. Go Italy deportation camp, una people full. Go Malaysia deportation camp, una people full. If you come reach India deportation camp, you go cry, una people full there. How to go carry those people come back? Una no talk am. Una people dey suffer outside country, una no talk am. How to give una people to maintain una schools, una primary schools wey I see online the other day, I wan cry. How to make am dey okay? Una no talk am. Na say Yemi Alade wear Oba cloth. I wan ask una this question. I repeat am again, and I wan see una answer for the comment section. Oba na God? Answer me, na God? Jesus Christ as e be, people still dey castigate am, use am take dey act film. They say Jesus Christ do like this, Jesus Christ talk like this. They still dey talk. They kill Jesus Christ, they crucify am. Even Almighty God wey create me and you, people still dey talk anyhow against am. I never see who don kill person, who dey threaten person life because they do that kind thing. Na Oba. Let me tell you something. Your information wey una no know, wey una dey think say Oba na God. The power of Oba of Benin ends within the territory of Edo State. You hear me? So make una no dey make una head dey big. So my advice for una, Edo State people, make una talk on how to make Edo State great again, and make una stop to dey threaten the poor Yemi Alade wey dey try to promote African culture. Thank you. Na so e be. I remain Mega. You understand? The truth, let the truth be told by Mega. Na so I be, na me una people. Na so the matter be. So na our matter for this. So my country people, thank you. Wey una take, you wey dey watch, thank you. God bless you. If you never subscribe to this channel before, subscribe. Every Friday we go dey bring different different matter. Anybody, anything wey dey trend, anybody wey dey misunderstand something, we talk am to him face. We no dey fear. Na so your be. Na Mega News. Na so your be. Let the truth be told by Mega. Na so your be. Na me, I no dey fear you. I no dey fear your face. So this message na directly to Benin people wey dey demand for apology. Nothing like apology. The girl is just trying to promote African culture. Yeah, na so your be. I greet una, eh? I'm over and out. Na so your be. I no dey fear you. So my people, you wey dey watch, thank you. Continue to dey watch. Subscribe to this channel. Like and share. Share the link. Let at least make e reach all those Benin people wey dey talk, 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 talk. Make dem receive brain. Dem dey say when person dey mumu, say dem no talk to am, e go dey continue to dey mumu. You understand? Like, share, and drop your comments on below. Wetin you still, if I still send this to you, say you no like am. My sister, my brother, you know what to do. Delete am, no time. I no dey fear you. I no dey reason you. I no dey look your face. I dey talk as e take be. You understand? So as e be like this, I don comot, eh? I'm over and out. Thank you.